สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลและวันนี้เราจะตั้งใจบน Transfer Learning จาก TensorFlow Hub TensorFlow Hub คืออะไรเราคุยเกี่ยวกับ TensorFlow Hub นิดหน่อยแต่ก่อนบอกว่า TensorFlow Hub จริงๆคือวิธีการเพื่อมีโมเดลอัปโหลดโมเดลของคุณได้และมีหลายคนในโลกอัปโหลดโมเดลของเขาข้างใน TensorFlow Hub และเราจะมี benefit จากดาวน์โหลดโมเดลของเขาและสามารถกับ dataset ของเราได้จากที่นี่สุดท้ายจะมาถึง all models ที่นี่จะแสดงว่าใช้วิธีการนี้อย่างไรครับเราเล่นกับ efficient net แล้ว so ข้างใน applications architecture ที่นี่ architecture จะ search และข้างในนี้มีหลาย model types และเราเห็นว่ามี efficient net ที่นี่ efficient net b0 ที่นี่และมี efficient net b0 classification feature vector b0 light 0 feature vector b0 classification และมี b0 classification ที่นี่ b0 classification ที่นี่ใช้วิธีการอะไรครับ so จะแสดงว่าใช้ทั้งหมดนี้อย่างไรครับ so we also have classification และ feature vector so ส่วนมากจะเห็นว่า feature vector หรือ classification คือ binary classification 0 หรือ 1 และ feature vector คือ multi category classification วันนี้เราจะใช้ feature vector เพราะว่าเราจะใช้วิธีการอะไรใช้ ball image classification dataset ของเรา alright so ผมดาวน์โหลดแล้วและหลังจากนั้นผมจะ unzip ทั้งหมดนี้และ import libraries ด้วยครับ so มี ball zip ที่นี่และมี GPU ด้วยข้างในระบบของเราข้างใน collab notebook ของเราครับ so let's get started let's import the libraries import pandas as pd import numpy as np import matplotlib.pyplot as plt import matplotlib.image as mpimage import TensorFlow as tf import TensorFlow underscore hub as hub และหลังจากนั้น import os import random import from sklearn dot metrics import confusion matrix and classification report alrighty so import ทั้งหมด libraries นั้นและมี TensorFlow as tf เราจะใช้นี้และเรียก keras layers และ keras models และ optimization และ utils จากที่นี้ด้วยครับ alright so ที่นี้จะไม่ต้อง import zip file ด้วยครับขอโทษครับ so we will from zip file import zip file alright so ที่นี้ unzip files ของเราได้ครับ so uz equals to zip file และ ball image classification uz.extract all และ uz.close alright ทำนั้นได้และหลังจากนี้เสร็จแล้วมี test และ train และมี folders อื่นที่นี่ด้วยครับ so we have a validation a training and testing วันนี้ไม่ใช่ validation แค่ใช้ testing and training so let's explore the data a little bit so for dirs folders files in os.walk train directory print fstring มี dirs มี len ของ folds และมี len ของ files เห็นนั้นดูอย่างไรครับ so มี train directory มี26 folders และมีหลาย folders มีหลาย ball types ข้างในนี้และทุก ball type มี images ประมาณ86ถึงประมาณ180 so we have a uneven distribution of data ไม่เป็นไรครับและข้างในนี้มีเท่าไรทั้งหมด if we do a if len folds is less than 1เราอยากเก็บ total plus equals to len of files และข้างบน total equals to 0
และข้างล่างที่นี่ print total files และ total และเริ่มเขียนว่า f string t นั่น so มี total files เท่าไร3,051 files ข้างในนี้ so some quick math เรารู้ว่า print 3051 divided by 26 มีประมาณ117 file ต่อ folder และประมาณ 4% chance ถูกต้องถ้าเกิดว่าเราเลือกนี้ถูกต้องจาก categories นี้ okay so let's look at some images let get the size and shape so random actually image equals to random dot choice os dot list dir และข้างในนี้มี directory อะไรครับมี path equals to train มี category equals to let's go with marble we've done marble before let's go with golf ball let me target equals to path plus category let list dir target และหลังจากนั้นมี img equals to mp image dot im read target plus imageและ print img dot shape รู้ว่า shape ของนี้คืออะไรเป็น224 by 224และ plt dot im show img และทีนี้เราจะเห็นว่า image จริงๆดูอย่างไรครับ so มี image ที่นี้ดูมัน golf ball ถูกต้องครับและข้างล่างที่นี้มี club ด้วยและเห็นว่ามี images augmented นิดหน่อยเป็นเล็กกว่าธรรมดา this is another 224 by 224 by 3 image and let's keep going and เห็นว่าที่นี้มี golf ball ด้วยครับ so very close up very centered ไม่ต้องใช้ augmentation วันนี้ใช้ augmentation ตัวเองได้ so you can explore augmentation if you want to และหลังจากนั้น let's batch and normalize the data so วันนี้อยากแสดงว่า2วิธีการI want to show 2 ways to batch and normalize the data with TensorFlow Hub we can do train dir equals to train the test dir equals to test okay first we're going to use the flow from directory with rescaling image data generator ใช้วิธีการนี้ได้ครับ so train data gen equals to tf.keras.preprocessing image data generator ข้างในนี้ใช้ option rescale equals to 1./255 ได้ครับและ test data gen เหมือนกันได้ครับ preprocessing image data generator และ rescale equals to 1.255 perfect the train data equals to train data gen dot flow from directory และข้างในนี้มี train directory ผมไปเร็วกว่าเพราะว่าเราเห็นนี้ครั้งที่แล้วข้างใน convolutional neural networks ครั้งแรกวิดีโอ so หลังจากนั้นมี target size equals to 224 และหลังจากนั้นมี class mode คือ categorical จริงๆไม่ต้องเขียนว่า categorical เพราะว่าเป็น default แล้วครับ so test data equals to train data or test data ก็ครับ test data gen dot flow from directory และหลังจากนั้นมี test dir มี target size equals to 224 และมีข้างล่างที่นี้มี class mode is categorical ใช้วิธีการนี้ได้ครับจะ train images ได้ทั้งหมด so อันนี้คืออันดับมี2อันดับข้างในนี้และมี rescaling layer แล้วข้างในนี้
Okay, not bad ใช้นี้ได้ครับ so let's use this older model และหลังจากนั้นสร้าง model กับ efficient net ได้ครับ alright so ใช้วิธีการจาก efficient net อะไร actually let's create the other one I want to show the other one first so image data set from directory alright so image data set from directory data ing is tf.keras.utils.image dataset from directory และข้างในนี้คล้ายกันข้างบนใช้ trainer ได้ trainer ข้างบนที่นี้และมี image size equals to 224 และมี label mode คือ categorical so just slight differences ข้างใน nomenclature class mode เปลี่ยนไปถึง label mode target size เปลี่ยนไปถึง image size และ tester equals to or test data ing equals to tf.keras.utils.image dataset from directory และข้างล่าง tester me image size equals to 224 le label mode equals to categorical okay และเห็นว่า output ที่นี้ดูอย่างไรครับ and there we go so output คือเหมือนกันจากข้างบน so these are the exact same two things แต่ว่าข้างใน image dataset from directory ไม่มี option เพื่อ rescaling ข้างบนที่นี่ so จำเป็นต้อง include rescaling ข้างใน model ของเราจะแสดงว่าใช้นั้นอย่างไรครับ but I really wanted to concentrate ตั้งใจบนวิธีการนี้เพราะว่ามี options ข้างในนี้เพื่อ prefetching data so อันนี้เร็วกว่านี้ we may not see it อาจจะเห็นว่าแตกต่างระหว่างทั้งสองนี้หรือไม่เห็นว่า so we may or may not see it แต่ว่า train data equals to train data dot cache dot prefetch และ buffer size ของ prefetch คือ tf.data.auto-tune so this จะมีวิธีการเพื่อนี้ก็จะเตรียม batch และหลังจากนั้น batch จะส่งให้ถึง processor ส่วนมากข้างในวิธีการแต่ก่อน processor จะรอ or batch processing จำเป็นต้องรอถึงprocessor เสร็จแล้วกับ computation และจะกลับ results กลับผลหลังจากนั้น batch processing จะเรียก batch ที่สองและไปถึง processor อีก so we get this zip up down up down up down variation เตรียม batch process เตรียม batch process ข้างในวิธีการนี้กับ caching และ prefetching คือเตรียม batch ใส่ถึง processor แต่ว่าเมื่อได้อยู่ข้างใน processor ถ้ามี processor อื่นเรียก batch อีกหนึ่งได้ครับและหลังจาก processor นี้เสร็จแล้วมี batch ใหม่เสร็จแล้วกับใส่ข้างใน processor อีกครั้ง so we get a parallel processing ข้างในนี้ so it may come up a little bit faster and test data dot cache dot prefetch buffer size equals to tf.data.auto-tune okay so we do have a slight problem with these ไม่มี class modes จากที่นี้ครับ so we do on wing นี้ so I haven't run this yet so I'm gonna comment these out with image dataset from directory and prefetching we lose class indices so ข้างบนมี train data dot class indices and I should write this train data ff actually train data underscore ff test data underscore ff flow from directory or ffd so underscore ff และข้างใน test or train data underscore img dot
ไม่มี class indices มีแค่ class names โอ้มีแตกต่างระหว่างนี้ so this method flow from directory does give us some nice things ข้างใน image dataset from directory จะไม่ต้องเปลี่ยนไปนิดเดียว we'll go class indices we'll go img we'll leave that off equals to dict zip และใช้ I'm all over the map today. There we go. Better. Test data underscore ff or underscore img dot class names. และอยากสร้าง array จากที่นี้ so ที่เด็กอยากรู้ว่ามีกี่สิ่งที่ข้างในนี้ len test data dot class or test data underscore img dot class names. และอยากสร้าง array จากที่นี่ so np.arange นำไป arange และหลังจากเขียนนั้นมี class indices อะไรมี class indices ที่นี่ครับ so อันนี้เหมือนกันกับ flow from directory class indices ข้างบนที่นี่ okay so ที่เด็กเราจะเตรียมกับ img ที่นี่ so we're going to train this model with the regular image dataset และข้างในนี้ผมเรียกว่า image efficientnet b0 และเราใช้ TensorFlow version 2 so that'll eliminate a lot of these so มีแค่6 efficientnets TensorFlow version 2 มีประมาณ2 images ที่นี่2 models ที่นี่เราใช้ feature vector ไม่ใช่ binary classification ใช้ feature vector และถ้าจะมาที่นี่เราจะเห็นว่า this model requires TensorFlow 2.2 because it uses some other things and หลังจากนั้นมี usage ใช้อย่างไรครับ we can copy this directly so copy นี้ได้ครับและใส่ข้างใน model ของเราและ we can run this as is แค่จะไม่ต้องเปลี่ยนไป number of classes ถึง26 expected image size และ wing นี้ได้ and let's see if it all compiles correctly อันนี้จะใช้เวลานิดหน่อยเพราะว่า download จากอินเทอร์เน็ตได้ถึงcollab notebook ของเราข้างใน cache แต่หลังจาก download มี mbuild เห็นว่า m.summary so we can just run this as is และเห็นว่า hey we have a keras layer และหลังจากนั้นมี dense output layer แค่นั้นมี non-trainable parameters มาจากที่ไหน hey trainable คือ false ข้างใน configuration ของ keras layers ไม่ต้องเขียนว่า for loop เพื่อเปลี่ยนไปถึง falseและมี output layer ที่นี่รวมกันข้างใน keras layer ที่นี่ครับ nice so easy so what if we just ran this so m เปลี่ยนไป m ถึง model underscore 1และเปลี่ยนไปนี้ถึง model underscore 1เปลี่ยนไป and then มี compile layer so model underscore 1 dot compile และ optimizer equals to atom loss คือ categorical cross entropy และมี metrics equals to accuracy หลังจากนั้น history underscore 1 equals to model underscore 1 dot fit และมี train data img ไม่มี ff img validation data equals to test data underscore img และมี epochs ประมาณ5 epochs and let's just see how this fits so ที่เด็กไม่มี training so ควรเร็วกว่าธรรมดาครับ so hopefully this is pretty fast and ผมไม่สร้างprefetching ที่นี้ I'll enable that in the next one และเราจะเห็นว่าอันนี้ training ดูอย่างไรครับ and maybe this will take a little while maybe it won't I don't know but we'll see you in a little bit after this is done training okay welcome back results ดูอย่างไรครับโอ้ยไม่ดี accuracy มีแค่ 17% มี validation accuracy แค่ 3% wait ผมคิดว่า TensorFlow Hub เป็นเร็วมากเป็นดีมากทำไมมี results แบบนี้ไม่ดีเลยครับ well let's take a look at some things all we're going to do now is copy this exactly ผมอยากเก็บ results ข้างบนและทีนี้จะเปลี่ยนไป image ถึง ff ทีนี้
เราจะใช้ flow from directory model ที่นี่ so all we're doing ข้างใน model นี้เปลี่ยนไป training data ของเราที่นี่และ validation data ของเราและจะวิ่งนี้อีกครั้งอีกหนึ่งครั้ง and let's see if there's a big difference. Okay, let's take a look. Massive difference just in the training data set difference. มีเปลี่ยนไป training data และเปลี่ยนไปนั้นถึงนี้มี 99% accuracy บน training data set และ 98% accuracy บน test data set. It's really good. ทำไมมีแค่เปลี่ยนไปจาก flow from จาก image data set from directory ถึง flow from directory. So เราจะเกิดอะไรข้างบนที่นี่ so เรา rescale ข้างบนที่นี่ that was the big difference มี rescaled images ข้างบนที่นี่ใช้วิธีการจาก flow from directory image dataset from directory does not have it แต่ว่าข้างใน documentation Keras or TensorFlow จะแนะนำว่าใช้ image dataset from directory เพราะว่าข้างในอนาคต flow from directory อาจจะ deprecated or อาจจะไม่มีข้างใน TensorFlow library so ผมจะแนะนำว่าใช้ image dataset from directory แต่ว่าใช้ rescaling อย่างไรกับ model นี้ใช้วิธีการในอนาคตได้ครับ so I'll show you how to rescale and break apart that model so ทีนี้มี copy จากที่นี้ได้ครับ let's copy this one more time และใส่ข้างในนี้มี tf keras sequential ที่นี้และมี hub keras และ tf keras dense และมี model build so เปลี่ยนไปนี้ถึง model underscore 2และเปลี่ยนไปนี้ถึง model underscore 2 okay so ทีเด็กเราจะแยกนี้จากที่นี้ and what we're going to do is copy this component so copy that model underscore 2 dot add me hub dot keras let me trainable false okay none and just change this up there we go let model underscore 2 dot add me tf dot actually this line tini die cup so copy me die let sai kang nai ni me dense layer me number of classes yisib hook let me expected image size 224 224 cool okay และหลังจากนั้นลบทั้งหมดระหว่างนี้ let me model sequential ที่นี่ครับ so that's all we've done so far แค่วิ่งนี้และเราจะเห็นว่า model 2 ดูอย่างไรครับ so model underscore 2 dot summary ดูอย่างไร and once that's doneใช้เวลานานมาก and here's our model 2 summary there we go so มี keras layers ที่นี่มี trainable parameters มี non-trainable parameters และมี dense layer อันนี้และนี้ดูเหมือนกันครับ so we have keras layer ที่นั้นและ let's do a model 1 summary ข้างหลังที่นี่this will be a model underscore 1 dot summary so แค่อยากเปรียบเทียบทั้งสองนี้ even the numbers non-trainable parameters exactly the same อันนี้คือ model 1 อันนี้คือ sequential 2 อันนี้คือ sequential 3 keras layer 3 dense 3 keras layer 2 dense 2 so อันนี้ถูกต้องเหมือนกัน so all we've done is break this out ผมมองว่าอันนี้ format นี้ดูเหมือนกันจากครั้งที่แล้วเมื่อไรเราเรียนเกี่ยวกับ convolutional neural networks so this should look familiar hopefully และข้างบนที่นี้เพิ่ม model 2 this is a rescaling layer so model 2 dot add tf dot keras dot layers dot rescaling และใช้วิธีการข้างในนี้อะไร let's see if we can take a look at the help string มี scale ข้างบนที่นี่ to rescale an input on the 0 to 255 range to be in the 0 to 1 range you would pass scale equals to 1 colon 255 or 1 period 255 hey sweet ใส่ได้ครับ and that's it so ถ้าจะวิ่งนี้อีกครั้ง so now we can go to model underscore 2 dot compile the optimizer dot atom loss is categorical cross entropy the metrics equals to accuracy history underscore 2 equals to model underscore 2 dot fit let me
train data img validation data equals to test data img. Let me epochs equals to 5. Let wing me die. Do we just have a simple rescaling layer in here. Let out yik dense layerจาก keras layer hub. The bad thing about ผมไม่ชอบนี่แต่ว่าข้างใน keras layer จาก TensorFlow hub เห็นทั้งหมด architecture ของ efficient net นี้ไม่ได้ so เห็นว่าข้างในนี้จะเกิดอะไรข้างใน layers นี้ไม่มีกี่ convolutional layers มีกี่ pooling layers มีกี่ dropout layers เห็นนั้นไม่ได้เห็นรายละเอียดของนี้ไม่ได้ so that's the thing ผมไม่ชอบแต่เป็นวิธีการง่ายมากแค่จะไม่ต้องเรียกและใช้ immediately ได้ครับ so we can just download it use it and we're good to go so very easy และ pre padding ทำแบบนี้ post padding ทำกิจกรรมแบบนี้ไม่ต้องเขียนว่า base model และ x input x all that stuff ไม่ต้องเขียนนั้นอะไร so if we look at our results we're looking really good 98% ข้างใน training 98% ข้างใน testing both of these really good 99.08 98.46 so ข้างบนที่นี่ we got the very similar results ที่นี่so the big difference คือ rescaling flow from directory มี rescaling ข้างใน image dataset from directory อันนี้คือวิธีการเพื่อใช้ flow from directory และหลังจากนั้นมี image dataset from directory ไม่มี scaling I don't know why but ใช้วิธีการที่นี้ได้ or ข้างใน layer นี้ได้ครับ where'd it go ข้างใน layer นี้เฮ้ยขอโทษครับใช้ใน layer นี้ได้ครับ okay so let's use another model และข้างในนี้ ResNet version ResNet 50 v2 so ข้างในนี้มี TF2 ลบ efficient net และ architecture มีอะไรมี ResNet U9 this is another popular one v250 ResNet 50 v2 ขอโทษครับwhich one is it ResNet v250 และมี ImageNet ResNet let me distill or distill bit ResNet so ผมจะแนะนำว่าใช้ ImageNet ResNet เพราะว่านี่คือ computer vision problem และ ImageNet คือ database ก็ training เพื่อ ResNet so v250 trained on ImageNet so trained on this specific value จาก ImageNet so ถ้าจะไปถึง ImageNet ทีนี้ไปถึง ImageNet และ downloadได้ let me ImageNet ทีนี้ ILSVRC so ILSVRC 2012 so any images เก่ามาก CLS classification and I think CLS is classification แต่ว่าจริงๆไม่รู้ I'm just making that up and so this goes it's trained on this dataset ขอโทษครับ and this is the dataset we'll be using and where is the I don't want to see the download I want to see the actual yeah that's fine images แต่ว่าไม่เป็นไร alright so ใช้นี้วิธีการอย่างไร copy นี้ได้ครับ so we're going to copy this again และอันนี้คือ ResNet มี model 3 model underscore 3 model underscore 3และทีนี้224 let me ไปนี้ถึง26 so ถ้าเกิดว่าเห็นนี้เห็น classification problem ถ้าเกิดว่าเห็น classification problem มีที่นี่มี dense layer ข้างใน feature vector classification ไม่มี feature vector มีแค่ทั้งหมด keras layer และมี autonomous มี dense output 1 unit และมี activation ข้างในนั้นคือ sigmoid อยู่ข้างใน keras layers แล้วครับ so it's built in so ถ้าใช้ feature vector มี key vectors or key categories เราอยากเปลี่ยนไปก็มี dense layer ที่นี้เพื่อเขียนว่า key layers ที่นี้ครับ okay so จะสร้าง model นี้แต่ว่าแยกนี้จากที่นี้ so we're going to pull this out และ model underscore 3 dot add และใช้ keras layers แบบนั้นand put this on its new line. There we go. Let model underscore 3 dot add
dense layer จากที่นี้ด้วยครับและลบทั้งหมดอื่นจากที่นี้ so มี sequential และมี model 3 softmax ที่นั้นและ build นี้ได้ครับ so เห็นว่า model underscore 3 dot summary oh yeah that's fine so มีอีกครั้ง keras layer ที่นี่และมี dense output layer มี26สิ่งที่ข้างใน dense layer ของเราและมี trainable parameters 23 million whoa 23 million ข้างบนมีกี่ layers มีกี่ parameters 4 million whoa big difference so increase of 6x almost so เราจะ train นี้ได้ครับ so we're thinking resonance should be better model underscore 3 dot compile le optimizer equals to atom le mi loss categorical cross entropy le mi metrics tracking accuracy le หลังจากนั้น model underscore 3 history underscore 3 equals to model 3 dot fit train data img validation underscore data test data img let me epochs train per ha epochs and let's let this go all right I will see you in a little bit oh no เห็นว่า results ที่นี่ results ดูไม่ดีเห็นว่าผมทำผิดที่ไหนครับทำผิดไม่เพิ่ม scaling layer ข้างบนที่นี่ so let's copy this whole thing และข้างล่างที่นี่ใส่อีกครั้งและเพิ่ม scaling layer ข้างในนี่ even without the scaling layer มีประมาณ30บน accuracy ที่นี่และมี 34% training accuracy ด้วย or testing accuracy so let's go model underscore 3 dot add let me tf dot keras dot layers dot rescaling let me scale equals to 1 dot slash 255 let wing me อีกครั้งได้ครับ and we'll see you in a little bit after this one trains ผมหวังว่า results ของนี้ดีขึ้นแต่ว่าจริงๆไม่รู้ and we're already up to 55% 60% woof much higher just with a rescaling layer not bad มี 75% ที่นี่และtesting data 93% so pretty awesome results right away and this will go on for another 20-30 seconds and should be done and even here 95% then 96% ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับ modelอื่น and we're on the same track as the previous model so maybe อาจจะ resnet และ efficientnet คล้ายกัน maybe they're a little bit different maybe they're similar who knows and look at that 99% on this one testing data could be better testing data might took 96.92% 99.51% ไม่ต้องสั่งอะไรแค่จะไม่ต้องเพิ่มนิดเดียวและเพิ่มที่นี่มี model จาก transfer learning and there's one more แค่อยากแสดงว่า with inception resnet v2 so มาที่นี่อีกหนึ่งครั้ง and we'll grab the inception net so มี resnet ที่นั้นมี architecture ที่นี่มี inception resnet v2 และมี feature classification ImageNet inception resnet so ImageNet training database ที่นี่ trained on 2012 so trained on the same of resnet ที่นี่แต่ว่าอันนี้ inception net so what's the difference feature vector images with inception resnet and the inception resnet is slightly different เพราะว่าอันนี้มี layers เพิ่มข้างในนี้จาก Google so slightly different in here but overall the exact same thing และเปลี่ยนถึง images ใหญ่กว่า inception net or resnet so that's the real difference and there's other things in here จริงๆไม่รู้ข้างในนี้อะไร but there's some things in here that are different than the resnet so paste I model underscore 4 let model underscore 4 let 26 and actually inception net or inception resnet v2 architecture อันเกี่ยวกับนี้ได้ครับ so
we have a site called Papers with Code จะแสดงว่า architecture ของนี้คืออะไรครับ and we can read the actual paper if we want to, but that's up to you. Very deep convolutional networks, and to be honest, this is all up to you to read on your own time to figure out, is this the one you want to use or not? But I've seen this used elsewhere, so just wanted to show. All right, copy นี้ได้ครับและใส่ข้างใน layer ของเอง model 4 add และเพิ่มที่นั้นแก้ไขนี้และ there we go และ copy นี้ได้ model underscore 4 add และไม่ลืมข้างบนเพิ่ม rescaling so model underscore add tf.keras.layers rescaling scale คือ 1./255 และข้างล่างที่นี้ model underscore 4 compile และ optimizer คือ atom และ loss คือ categorical cross entropy และมี metrics คือ accuracy และหลังจากนั้น history for equals to model underscore 4 train data img validation data equals to test underscore data underscore img. Let me training epochs. So let's see how this model fits. And wing die. And เราจะเห็นว่า rescaling layer มาแล้วครับ so หวังว่าอันนี้ช่วยอันนี้จะ training เหมือนกันกับ ResNet และ EfficientNet ด้วยครับ Alright, so model underscore 4 summary ดูอย่างไรหลังจากนี้จะเสร็จจะแสดงนั้นด้วย Okay, so มี accuracy สูงมากไม่มีสูงเหมือน ResNet v2 และไม่มีเหมือนEfficientNetแต่มี training time ก็ช้ามากด้วยครับมีประมาณ40วินาทีมีประมาณ20วินาทีต่อชั้น so let's take a look at the summary และเห็นว่าข้างใน summary เกิดอะไรครับ so we have 54 million training and non-trainable parameters so a much larger model ใหญ่มาก54 million versus แค่23 million และ23 million versus 4 million training parameters so EfficientNet by the name much more efficient มีหน่วย training parameters และมี results เป็นดีมากด้วยครับ so we had 98% with EfficientNet 99% with EfficientNet และ ResNet มีประมาณ99%และ InceptionNet not as good but still pretty good 96% ที่นี่ alright อยากแสดงว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ so ข้างบนที่นี่มี prefetching ไม่มีที่นี้ครับ so we haven't enabled our prefetching และถ้ามี2 CPU แต่ว่าคิดว่าข้างในสถานการณ์ของเรามี GPU RAM และมี System RAM แต่ว่ามีกี่ CPU ไม่รู้ข้างใน Google Colab so we're going to run this one more time with the prefetching and I got to change this up to img และเปลี่ยนไปนี้เป็น img และ img alright there we go and let's retrain this model. Model 4 retrain นี้อีกครั้งได้หลังจากเพิ่ม prefetching. So เปลี่ยนไปนี้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า train data img type มี prefetch dataset type ตอนนี้ครับ So that's how we know we're using prefetching. และวิ่งนี้อีกครั้งได้และแค่อยากเห็นว่ามีแตกต่างระหว่าง timing ที่นี่ถ้ามี2 CPU อันนี้ควรน้อยกว่าon the training dataset and the time taken to process. Okay, not much of a difference. They were noy nidia. So if it's a much bigger dataset yai mahak, we might save some time, some space. But that's intended more for multiple CPU cores. Le jahenwa mi training yaigwa or leogwani. Ta ani ในอนาคตเรียกเปลี่ยนไปถึง mixed precision ใช้ mixed precision ได้อาจจะทำให้
เร็วกว่าข้างใน calculations but these are just methods อันนี้คือวิธีการเพื่อ improve model training time และ waiting times ทีนี้ so with that จริงๆอยากแสดงว่าใช้ transfer learning อย่างไรครับและแตกต่างระหว่าง transfer learning และ application จริงๆข้างใน TensorFlow แล้วครับและ performance results ดูอย่างไรถ้าไม่มี rescaling layer และเพิ่ม rescaling layer ดูอย่างไรครับ so ข้างในนี้ the big takeaway is TensorFlow Hub และแตกต่างระหว่างทั้งสองนี้และ rescaling คือสำคัญมากของทั้งหมด dataset ของเราอาจจะ rescale ข้างนอกหรือ rescale ข้างใน dataset ได้ครับ so we can rescale in the model itself ข้างในที่นี้เพิ่ม rescaling layer ได้ครับ alright so with that ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody